Dyma'r myfyrdod ar gyfer Ebrill y 10, sef Sul y Blodau. Gair o ras i ddechrau. Diolch am gael diwrnod newydd arall ac oedfa newydd arall. Cyfle i sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Cyfle i'w addoli a diolch am ei ofal drosom. Ie, bydd yn bresenoldeb hyfryd yn ein hoedfa. Amen. Wy'n troi bore mat ganiad Solomon. Wy'n troi fyny'n aml caniad Solomon, yr ail bennod, nodau 8-17. A'r ferch sy'n siarad. Ist, fy nghariad sydd yna. Edrychwch, dyma fe'n dod. Yn llamu dros y mynyddoedd ac yn neidio dros y bryniau fel gasel neu garw ifanc. Mae yma, yr ochr arall i'r wal. Mae'n edrych drwy'r ffenest ac yn sbecian drwy'r dellt. Mae'n galw arnau. Fan wylid tyrd. Gad i ni fynd fe'n hardd. Edrych, mae'r gaeaf drosodd. Mae'r glaw trwm wedi hen fynd. Mae blodau gwyllt i'w gweld ym mhob man. Y tymor pan mae'r cread yn canu. A cwan y dirtir i'w glywed drwy'r wlad. Mae'r ffrwyth ar y coed ffigis yn aeddfedu, a'r blodau ar y gwynwydd yn aroglin hyfryd. Fan wylid tyrd. Gad i ni fynd fe'n hardd. Gyna medde'r cariad, fy nghylomen, rwy tom cyrraedd o'r golwg yn holltau'r graig a'r ogofau ar y clogwyni. Gad i mi dy weld, a chlywed y lais. Mae sŵn dy lais mor swynol, a tholwg mor ddeniadol. Ac yna ni'n ôl gyda'r ferch. Daliwch llwynogod, y llwynogod bach sydd am ddifetha gwyn llanoedd, a'n gwyn llanoedd yn blodeio. Fi pi anghariad, a dde pi a fi. Mae e'n pori yng nghanol y liliau. Tyrd fy nghariad, hyd nes iddi wawrio ac i gysgodion y nos ddiflannu. Bydd fel gasel neu garw ifanc yn croesi'r hafnau rhwng y bryniau creigiog. Wel, chweneg ydi wyfendith ar yr adnodau, a dwi ddim yn credu bod fi wedi darllen yr rhan yna o'r blaen, a dwi'n codi testun o ganiad Solomon o rai o'r adnodau yna'n y canol. Ac yn yr cyfeithiad, dwi wedi ddewis fel hyn mae e. Wele y gaeaf aeth heibio, y glaw a basiodd ac aeth ymaith. Gwelwyd blodau ar y ddeiar, daeth amser i'r adar i ganu. Clywyd llais y dirtir yn ein gwlad, a ffigysbren a fwriodd allan ei ffigys i rion, a'r gwynwydd a'i hegin grawn, a roddasant arogl teg. Nawr, o fewn cylch ein testun cawn fardd, mewn modd blodeuog, yn dweud wrthym fod arwyddion y Gwanwyn yn y tir. Yn ôl yr hyn a wel o'i amgylch mae'n siŵr bod y gaeaf wedi myned heibio. Sylwar y blodau, a bod yr adar yn dechrau pyncio. Mae'n gweld yr egin ac yn ffroeni arogl teg, sy'n atgoffa dyn o fynwent Capel Seion ar Sul y Blodau. Mae'r hyn a welodd ein debyg i'r hyn a welodd yr hen fardd o Gymru yn y gan werin, roedd ddim yn ei chanu yn y coleg llawer dydd. Nawr lanciau rhwng yn glod mae'r Gwanwyn wedi dod, y gaeaf ar oerni aeth heibio. Daeth y coed i wisgo'i dail a mwyniant mwyn yr hael, a rwyn ar y dolydd i brancio. Molianwn oll yn llon, mae amser gwell i ddyfod, a mae'n anodd gweud hwnna i bichanu. Arwyddion fod gaeaf yn cilio, yn peryr llawenydd. Hyn hefyd sydd yn nodweddu geiriau ein testun. Ond nid oes rhyw optimistiaeth heintus yn yr hen eiriau hyn. Gwlad gyfan wedi bod dan glo y gaeaf, ond bellach arwyddion fod grym y Gwanwyn yn datod y cloion. A hynny'n peri hyfyrdwch a llawenydd i'r gwyliwr hwn, fel ninnau. Mi allen i ddadle wrth gwrs bod yn ein cyfnod ni fod rhyw deimlad felly wedi llacio cyfyngiadau'r Covid. By'r gaeaf hwnnw yn hir iawn, ond bellach mae arwyddion o'r Gwanwyn yn y tir. Mae'r gaeaf crefyddol wedi bod yn hir iawn yng Nghymru. Mae'n debyg i un enfrawd osod dechrau'r gaeaf hwnnw fel hyn 1914 y dechreuodd, meddai fe. Ac sydd chi'n pwyso na fe meglu'r had byddai fe'n ymelaethu. Ar ddiwedd yr hyfel hwnnw, ni ddaeth cannoedd yn ôl, a magwyd cenhedlaeth o blant heb dadau. Daeth dyneiddiaeth i'w orsedd, a dyneiddiaeth
dan glogin Cristnogaeth fi crefydd llawer. Pobl am ddadlau a derbyn geiriau'r Crist, heb dderbyn y Crist ei hunan. Un o'r recordiau cyntaf ddaeth i'n tu ni, wy'n cofio, ddiwedd y 60au. Oedd record hogiau'r Wyddfa yn canu can arbennig Tir Rowland Hughes i'r Gwanwyn. Can ddaeth yn boblogaidd. Can yn sôn am chwarelwr caeth yn achwyn am y gaeaf. Wedi bod yn dost. Mae'n anodd mendio dim fel hyn, a phen yr Wyddfa i gyd yn wyn. A gair y gogledd am wella yw mendio gyda llaw. Os wyt ti di gwella, wyt ti di mendio. Mae'r un mor anodd i Gymru fendio o'i gaeaf crefyddol hefyd, tra bo'r Iesu yn wrthodedig. Tra bo'r un sy'n cynnig maddeiant, cymod, gwaredigaeth yn cael ei wrthod. Canodd Hedd Wyn yn ei ddydd am gyflwr ei oes a dweud gwau fi fy myw mewn oes mor dreng a Duw ar drai ar orwel pell. Roedd Duw yn ei olwg, ond i fod draw ar y gorwel. Wel, bellach gwthiwyd Duw o'r golwg yn ein hoes ni. Hyrddio yn hoes ni y brenin oddi ar ei orsedd. Yn yr Hen Testament, chi'n cofio'r stori am Dafydd y Frenin yn cael ei wthio ar ei orsedd ac Absalom ei fab yn cael ei orseddu neu le. A ddawodd hwnnw fyd gwyn os cael fod yn frenin a fe gredodd y bobl. Symudwyd Dafydd o'i bywyd, gorseddwyd Absalom ganddynt, gan ddisgwyl wedyn am y byd gwyn. Ond un unig wedi gweld hynny'n digwydd hefyd yn dyn ni. Pobl Cymru yn gwrthod Crist ac yn credu y gallen nhw greu byd gwyn hebddo fe. Mae'n adnodau trist ar ddechrau Efengyl Ioan, sydd yn sôn am agwedd ei ddydd at Iesu Grist. Yn y byd yr oedd efe, a'r byd am weithbyd trwyddo ef, a'r byd nid adnabu ef. At ei eiddo ei hun y daeth, a'r eiddo ei hun, nis derbyniasant ef. Yng Nghymru, y mae efe, a Chymru nid yw yn ei nabod ef. At ei eiddo ei hun i Gymru y daeth, a ei eiddo ei hun yma, nis derbyniasant ef. Roedd yn loes iddo fod Jerusalem yn ei wrthod, a mi wylodd drosti, Jerusalem, Jerusalem, pa sawl gwaith, y mynaswn gasglid y blant ynghyd, fel y casgl ar iar ei chywion dan ei hadenydd, ac nis mynech. Newidiwch Jerusalem am Gymru. Ie, mae'n anodd mendio dim fel hyn ar Crist yn cael ei wrthod. Ac o'i wrthod ef daw rhywbeth arall yn amlwg, sef dibrisio yr ysbrydol. Mae materoliaeth wedi cael ei afel ynddo. Cymaint o afel ac yma'r rhew ar y gaea. Eithon ni'n genhedledd sy'n rhoi mwy o bwys ar fynd i'r lleiad na mynd i'r nefoedd. Cymdeithas a gred fod mwy o security yn y llyfr banc na llyfr y bywyd. I ni'n ymyfrydu yn campau technegol, mawr, heb sylweddoli yn bod yn bankrupt yn ysbrydol. Technological giants and moral infants. Roedd hen gwpl o gymgynraeth wedi rhoi cinog neu ddwy gadw ar gyfer ei hymddeoliad. Wel, bu rhaid supplementiau ychydig bensiwn gyda'r interest o'r banc. Ni gododd costau byw, a doedd yr interest ddim yn ddigon. Bu rhaid tynnu o'r cyfalaf, a thynnu mwy o flwyddyn i flwyddyn. Diwedd y cyfan wrth gwrs oedd i'r cyfalaf ddod i ben. A chi'n gwybod beth? Yna i ofn bod cyfnod fel hyn o flaen llawer o bobl yn ein cymuned. Ond nid oes perygl i hyn hefyd fod yn wir am fywyd ysbrydol yn cenhedlaeth ni. Tynnu ar y cyfalaf ers blynyddoedd heb roi dim i fewn. Mae'n tlodi ysbrydol yn amlwg iawn i ni wedi ddibrisio mor hir. I ni wedi tyfu mewn rhyw bethau ac wedi edwyno yn ysbrydol. Ambell ddyn yn tyfu'n gorfforol, ond nid yn feddyliol. Ac onid gwir yw hyn am yn hoes ni, rhieni wedi cael y sylfaen ac yn tynnu ar hwnnw, ond heb fuddsoddi dim yn yfodol i plant. Mae Daniel Owen yn ei nofel Rhys Lewis yn rhoi disgrifiad, a dwi wedi cyfeirio at efo'r blaen. Disgrifiad o'r weddw Mary Lewis yn meddwl a ffendroni lle i anfon Rhys i mab i weithio. Dwi ti ddim yn gryf, meddai.
Mae'n mynd i'r gwaith glo allan o'r cwestiwn. Dwi ddim yn ama na fedrwn ni berswadio James Pulford, y teiliwr, i dy Gymru di ato. Ond dyn digon di sut ac anastyriol ydi yntau, ac yn aml iawn yn meddwi, a mae gen i ofn na chai dy enaid di ddim chwarae teg, a dyna di'r pwnc mawr wedi'r cwbl. Dyna chi fam yn meddwl am ei phlentyn cyn i'r gaeaf ddod. Beth amdano ni? Mae marfer corff a mynd i'r gym wedi dod yn bwysig. Iawn? Ond beth am eich enaid? Ble mae Duw yn eich rhaglen? Ond beth am optimistiaeth y testun o ganiad Solomon? Wele y gaeaf a'i heibio, y glaw a basiodd ac aeth ymaith, gwelwyd y blodau ar y ddaear, daeth amser i'r adar i ganu, clywyd llais y dirtir yn ein gwlad. Hynny yw, mae arwyddion Gwanwyn ym mhob man. A oes yna arwydd am Wanwyn ysbrydol? Gan i ni sôn am Tir Rowland Hughes, gadewch i ni ofyn y cwestiwn mae e'n ofyn yn y gan. A oes argoel eto fod Gwanwyn yn y tir? A welais ti oen ar fryn? Na i gwestiwn yn fe. Oherwydd arwydd sicr o'r Gwanwyn yw fod oen bach i weld. Wrth fynd i fyny i warchod yn hwyrion yn Sir Drefaldwyn, mae'r cien llawn wyn. Ac os gwelwch oen, dyw'r tywyd teg ddim ymhell i ffwrdd. A dweud y gwir wrth i mi deipio'r geiriau yma ar fy ngliniadwyr, dwi'n edrych allan trwy ffenest yr plas gwyn cartref Rhodri a'i deulu ac yn gweld llon ceia o wyn. Mae'n arwydd sicr fod y gaeaf yn colli ei afel a bod y Gwanwyn yn dod. A welais ti oen ar fryn. Gai fe'n thyca cwestiwn Tir Rowland Hughes. A oes yn argoel fod Gwanwyn ysbrydol yn y tir, a welais tir oen ar y bryn. A welais tir oen ar y bryn. Dyna'r arwydd fod y gaeaf ysbrydol yn cilio o Gymru pan fod dynion yn gweld yr oen fi ar y bryn. A dwi'n credu fod cenedlaeth yn codi yng Nghymru sy'n syllu ar hwn, yn gweld addasrwydd y person dwyfol hwn. Cofiwch fod pob Gwanwyn yn dryllio'r hwymau gaeaf, ac mae Gwanwyn ysbrydol yn mynd i ddryllio hefyd. Fe fuon amser wrth gwrs pan oedd gan yr eglwys awdurdod ar gymdeithas, ond fe ddarfur dyddiau hynny. Roedd adeg pan oedd rhaid perthyn i enwad arbennig cyn cael swydd. Ond wrth i hynny ddarfod, o'n i ddaw â ni yn ôl at ein priod waith, sef nid awdurdodi ond gwasanaethu. Nifer o flynyddoedd yn ôl, cafwyd beirniadaeth fel hyn gan George M.L. Davies. Gwelir ar binaclau'r eglwys y groes, ond ni welir ei grym. Gwelir yr ysbail, ond nid yr ysbryd. Pregethir yr Iesu fi farw, ond nid yr Iesu sy'n fyw yng nghalon dyn. Pregethir y sabothau a'r man ddefodau, ond diastyrir y gorchymyn newydd ar garu dynion, fel y carodd Crist dynion. Ydy mae Gwanwyn yn dryllio ar hwygo. Bu amser pan oedd hi'n ffasiynol i grefydda. Confensiwn gymdeithasol oedd mynd i'r cwrdd. Craciodd y confensiynol. Ac nid drwg hynny i gyd. Mi brynes i un o'ch darluniau chi, ond methais i ffitio i'm ystafell meddai gwraig wrth arlunydd enwog. Nid gwneud i'r darlun ffitio'r ystafell, ddylech wneud o wneud yr ystafell ffitio'r darlun. Mae'n hen bryd i ninne beidio ceisio gwneud i'r Iesu ffitio mewn i'n planiau a'n ystafellodd bach ni. Mae eri fawr i hynny. Dwi wedi bod yn siarad gyda rhai o'r bobl ifanc, a maen nhw am ddod yn aelodau. Ond rhaid i ni fod yn barod i symud pethau mlaen mwyn hynny. Fydda i ddim yma mewn 10 mlynedd ar 20, lle, ond fe fydda nhw. Rhaid symud pethau mlaen mwyn hwy. Clefyd mawr aelodau Eglwysi Cymru yw ofn o newid unrhyw beth. Ac yn wyneb hynny, dyw'r Eglwysi ddim wedi symud gyda'n hoes. Rhaid i ni sylweddoli fod yr Eglwys wedi diwygio ar hyd yr amser. Cyflwynwyd canu'r oedfa, a ffrwyth hynny'n y pen draw oedd y cymanfaoedd canu gwych. Cafwyd organ, yn wyneb gwrthwynebiad sawl un, sy'n fatgoffa o'r hen stori ddoniol am ddau weinidog yn cyfarfod ar fore llun. Ddyn gweinidog sych braidd wedi clywed fod capel y gweinidog arall wedi cael organ, a meddai'n ddirmygus
Clywed bod chi wedi cael organ, dim ond mwnci sydd eisiau arnoch chi nawr. A dyma'r llall yn ateb ar unwaith, dim ond organ sydd eisiau arnoch chi felly. Caniatawyd peintio'r capel, cyn belled ai bod yn frown, mae'n siŵr. Symudwyd at gwpanau cymyn unigol, nad oedd pawb yn hapus. Roedd lle'r plant yn yr oedfa, ac fe ddechreuwyd ysgol Sul. Pethau digon cyffredin, meddai chi, erbyn heddi, ond chwyldroadol yn ei cyfnod, ac nid heb wrthwynebiad y diwygwyd hwy. Mae'n bwysig yn bod yn parhau i ddiwygio, a mae popeth yn bosib, mor bell ag yr rhoi'r gogoniant i ddiw, a dyrchafu enw Iesu Grist. Ar hanesydd enwog, Herbert Butterfield yn darlithio ar Gristnogaeth a hanes, yn cloi gyda'r geiriau hyn, hold on to Christ, and for the rest, be totally uncommitted. Ond nid yw'n arwyddau'r bendigedig, na chy'r peth pwysig yn y fe, hold on to Christ, and for the rest, be totally uncommitted. Mi allwn ni newid unrhyw beth. Peidiwch â gwastraffu chegni yn poeni am drefn y gwasanaeth, sawl emyn sy'na, ydy'r gweinidog yn gwisgo tai, ble cynhelir yr oedfa, cyn belled a bod Crist yn y canol. Mi ddywedodd Martin Luther King, I have a dream. Gadewch i ninnau, freuddwydio wrth wynebu gwyl y Pasg, yn uchaf oll bo enw'r hwn fi farw ar y pren, drwy'r ddeiar faith ac yn y nef, coronwch ef yn ben. Pan rown y goron ar ei ben, fe welwn ninnau hefyd, fyned heibio o'r gaeaf. Mwyn ei enw. Amen. A ni orffen gyda gair o weddi. Diolch am gael teimlo gwres ar hael unwaith eto, a mwynhau golau dydd sy'n ymestyn o ddydd i ddydd. Diolch am gael clywed can yr adar ar fore braf, a gweld anifeiliaid wedi deffro eto o drwmgwsg y gaeaf. Arglwydd y mae'r Gwanwyn hefyd yn adeg paratoi'r tir a hau'r had. Bendithiau'r paratoi ar hau eleni, nid yn unig yng Nghymru, ond trwy'r byd i gyd, fel bod cnwd digonol ar gyfer dyn ac anifail. Dyrod y fendith ar waith ar amaethwr, a phar fod cynnyrch y tir yn cael ei rannu'n deg, fel na fydd newyn yn ein byd. Diolch i ti ein tad am obaith newydd y Gwanwyn. Ond arglwydd, yr ydym yn dyheu hefyd am weld Gwanwyn arall yng Nghymru, Gwanwyn ysbrydol. Bu'r gaeaf yn hir. Mae'r oerni wedi cael gafel yno. Gweddiwn am Gwanwyn ysbrydol. Diolchwn am wyl fawr y Gwanwyn, y Pasg. Cofiwn am y gryddfannau yn yr ardd. Cofio'r llu o filwyr yn dal yr oen diniwed. Diolch am y gwaith a gyflawnwyd ar y bryn bythgofiadwy hwnnw, unwaith ac am byth. Diolch am drefn i fyddai pechod. Diolch nad y bedd oedd diwedd yr hanes. Diolch am yr atgyfodiad mawr a ddaeth a gwawr bywyd newydd i ni. O ein tad, par fod yna ddeffro'n dod i'n calonau ni, ac un eglwysi. Par fod yn erth sydd i weld ar bob llaw yn ein tir yn hymor y Gwanwyn, yn cerdded hefyd drwy ein heneidiau trist. Am dy Wanwyn di o ddiw, dros anial gwew dynol ryw, deffro'n llef, a dwg yn fuan iawn i'n clyw y sŵn o'r nef. Dyroen i drachefn, o'r foledd dy iachawdwriaeth, yn enw'r hwnna'n carodd, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Fe fydd yna wasanaeth byr Gwener y Groglith yng Ngapel Seion am hanner o'r 10 dydd Gwener ac yna gwasanaeth Sul y Pasg wrth gwrs.